Míaƒe nukpɔla lɔlɔ̃tɔwo le Imagine Africa me gale mia gbɔ le míaƒe dekɔnu be kplɔa ta be míagaƒo ƒo ku ɖe nu ɖeka ve ɖewo ŋuti. Míawo ŋutɔ menye be ɣesiaɣi ne meva fia, nu yi ŋuti míeƒona ƒo kuna ɖo ye koe nye míaƒe dekɔnuwo eye ɣeaɖewoɣia míegena ɖe dzixɔsekɔnuwo me elabe míaƒe dekɔnua ɖewoa wova dena nu dekɔnu be nya me. Míenɔ fi ya nyitsɔ kple tɔgbuiwo be neku eye míeƒo ƒo ku ɖe vovototo yi le tsoka, gbesa kple vodzu dome. Egbea nu bubu kura ye kplɔ mí va kplɔ ya ta ye nye nu ka o, eviɖe to. Ne míakpɔ egbe be ŋkekewo mea, eviɖe towo va zu ko abe ne nye hã medzi via makpe amewo, amewo no va ɖu nu, amewo no va ɖu wɔe, woanɔ aha mu eye viɖe toa ese ɖe teƒe ma. Vɔ biabia nye be ɖe eviɖe toa ɖe, nenema koe wonɔ le mía tɔgbuiwo be ɣeyiɣiwo va yia? Nu kae na wova ɖo viɖe to anyi o? Leke woɖena vi to le Afrika dekɔnu aɖewo nu o? Eye ne míanɔ eme hã gage ɖe xɔsetɔ be akpa dzi viɖe, pastɔwo be wɔƒe le viɖe to me, bokɔnɔwo be wɔƒe le viɖe to me, eya ye gakplɔ mí va kplɔa ta egbea kɔa. Le wɔna ya mea, míekpe mía professeur bubutɔ, professeur Agbati eye la kpe ɖe mía ŋuti ale be míate ŋu aɖe nu ɖe gɔme na mía nɔnɔewo. Ne mí medzidzi game oa, míatsɔ míaƒe gbe na míaƒe professeur ale be wòate ŋu aɖe nuwo gɔme na mí. Vɔ do ŋgɔ hafi ne míatrɔ va eviɖe to be nya dzia, míaƒe nukpɔla ɖe wɔ biabia vevi ɖe ebe ŋkeke yawo me ne míekpɔ míaƒe réseaux sociaux dzi vevitɔa, míadoe dzesi be Mawu be ŋkɔ eva zu kuxi na amewo. Ŋkɔ kae míatsɔ? Mawu Segbo Lisa. Ame aɖewo kpɔe be Segbo Lisa medze be woayɔ na Mawu koa, professeur, enya ma leke wole mia gbɔ ɖo? Mawua ŋkɔ sugbɔ le esi kple sugbɔ mate na ŋkɔ Mawu. Sans lui, yewo dona Mawu to eƒe dɔwɔwɔ ɖe me wòzuna eƒe ŋkɔ. Woyɔe kpoe be le français be attribut. Abe Mawua enunɔɖokuisi ko nye. Ta tɔgbuiwo alo nyalawo alo gɔmedzelawoa wodo sɔ̃ li zi geɖe Mawu. Eye le kpɔɖeŋu le Afrika nugɔmesese le eʋeawo gbɔa, Mawu nye akpa yi ke metrɔna ne nyenye ma yi ke wɔ nu o. Eye Lisa enye akpa yi ke trɔna nɛ. Le kpɔɖeŋu me agama woyɔnɛ be ametɔ Lisa. Ta wotsɔ enu veawo do sɔ̃ li Mawu kple zu be nu yi ke trɔna vɔ metrɔna o. Enye nu changeant, non changeant. Mawu ele wogagblɔna be passif. Lisa etɔtrɔ menye be tɔtrɔ atrɔ nɔnɔme vɔa ele mouvement enye actif eye équilibre nyina segbo la loi suprême. Ta ele actif, passif vɔ le équilibré. Mawu Segbo Lisa enye ŋkɔ etɔ̃. Abe ale ko Chinois le kpɔnu me wogblɔna be yin, yang, dao. Indiatɔwo be Vishnu, Shiva, Brahma. Egɛawo gã gã le Accra be Ata, Na, Nyɔmɔ. Donc Mawu Segbo Lisa wodo sɔli wòzu yeƒe ŋkɔ. Vɔ principe nyenye wotsɔ sɔli de ma le universel. Xixe kplɔ godoa ƒe nue. Ta wɔe be ɖekeke le tsɔ gbe wògblẽ hã Mawua koe ma. Ne woyi Arabo gbɔ hã wo décria Mawua koe ma. Mawua koe ma vɔ le ʋegbe me koa tɔtrɔ kple matrɔmatrɔ kple dunɔnɔa ne ma mía tɔgbuiwo hã woyɔ be Mawu, Lisa kple Segboe na le nusɔsrɔ̃ de to me amewo gblɔna be Mawue nye makpa féminin alo asiƒome eye Lisae nye ye makpa masculin alo atsuƒome eye Segboa ye le ame evea ƒoƒu holistique alo me neutralité vɔ le agbe. Ta nenemae ye ŋkɔ vovovowo le esi ema gbɔgblɔ ɖeka koe ma. Agate be Mawu sodza, Mawu sogbla, Mawu gã. Ta dzi centrifuge mi do tso ɖokui me. So, dza, centripède, nuke gba trɔ ge eɖokui me. Ɛhɛn, ye nyi so, egbla. Mawu gã kɔa équilibre. Ɛhɛn, amewo nɔ physique gblɔ be F1, F2, F3, équilibre wa. Eye tɔlia yewo gblɔ be infiniment petit, infiniment grand. Ye gblɔ Mawu kiti, Mawu kata. Ena woyɔna azia ɖe asi ŋutɔ be azi kitiwa. Mi le vitikitikitikiti. Eblo be kiti kitiwa kitiwa. Ŋka le gbɔgblɔ nu kɔa, wobe Mawu kiti, Mawu kata zu kiti kata nye infiniment petit, infiniment grand. Ŋkɔ le si hamehame hagbenɔwo nɔa ŋkɔ ƒo nɛ ku ɖe yi me attribut ŋuti, ye me ŋusẽdɔwɔwɔ kple nyenyewo mavɔmavɔ ta me ŋkɔ ɖeka koe le si o. Vɔa zu be ɖee wòwɔ xexea tso ɖokui me ta côté féminin alo asi ƒomea va zu nyagbe lena kpɔtsɔ kpata da ɖi na zi gemi be Mawu, Mawu, Mawu. Wo sugbɔ. Vɔ wònye nuwɔla ya abe ne nyɔnu fɔna fu dzina vi ta yewo manɔ ŋkɔ katã yɔ ɖe dua me. Amegbetɔ mate gblɔ nyawo katã ɖe du zi ɖeka simultané ame mi nye. Ne mi gblɔ nya le succession mea, yewo dzo tsɔ ɖeka be Mawu, Mawu vɔ wo katã malé nɔviwo katã ɖe asi. Professeur, ne mía nɔvia wɔ babia ya, ewɔe elabe le mía nɔvi Kristotɔ aɖewo gbɔa, segbo li sa vodzuŋkɔe eye ŋkɔ ya mele be woayɔe na Mawu gã yi subɔme yewo le o. Leke mi kpɔe ɖo? Ee, kafla ame sia ame kple eƒe xɔse la ɖe enu yi wòdi be yeagblɔ toe vɔa, nu yi ke nye descriptif menye vodume ŋkɔ ye o. Vodume ŋkɔ kɔa, vodume ŋkɔ ne wobe vodutɔ kafla anyigbatɔ xebieso zakpa voduwo hã woɖo wo ŋkɔ ye woɖo ma ɖe ƒo ŋkɔ ele wo ɖokui si. Vɔa mi nye kpatse ne vodu keke ya me nye vodu wònyo le ɖokui si na be Mawua etse ŋutɔ me ŋkɔ le. Woate atsɔe aƒo adame ne vodu ɖe. Wome vodua tɔe o, wome vodua me ŋkɔe nye Mawu me ŋkɔ le vodu menye Mawu o. Ɛhɛn, mi mekpɔ le ʋɔnudrɔ̃a me le vɔa alo nyui me o. Vɔ le dekɔnu me hã, voduwo hã nye dɔtsɔla ne Mawu, womekpɔ nye Mawu o. Eye le nyateƒetoto mea, dekɔnuwɔlawo nya hã be voduwo ya mete kpɔna Mawu ƒe ŋkume o. Menye be womedea akpe vɔa, ne voduwo kpe woatrɔ bu ɖe Mawua me. Fi ma wodzɔ tso ta ne wokpɔ ma woabu ɖe eme. Ta Mawu ya enu incommensurable amlima wònye ame ɖeke menya me gɔme kple nu ta eme ŋkɔ menye vodu me ŋkɔ. Mawu kple vodu womeʋlina ŋkɔ. Nenema ke ne mi va Kristo mea, Mawu me ŋkɔ menye ange me ŋkɔ. Michel, Saint Michel menye Mawu me ŋkɔ ye o. Gabriel menye Mawu me ŋkɔ gake Mawu gena ɖe eme kple El yi ke nye puissance, mightiness, ŋusẽ. El Shaddai, El Elyon ta wokɔe de Mawu dɔlawo me ŋkɔ ma nana ŋusẽwo. Michel, Gabriel, Anael, Silsiel ta ete tsɔna nyenye ɖe akɔ de wo me ne woaɖo ŋusẽ woakɔ nya be woe nye me dɔla wodzɔ tso yi me. Vɔ Mawu ŋutɔ kɔa, yi ŋutɔ ko ke nye Mawu. Me vodu me ŋkɔe o. Eye le kpɔɖeŋu me wobe míaƒe gospel katã gbogbotɔ nɔ anyi ɖe ŋka dzi Baba Oluwo Wòse. Baba Oluwo Wòse, Wòse, Wòse. Baba Oluwo Wòsea, Mawu me ŋkɔ wònyo le Yoruba me da ɖi hafi Kristo ha va. Baba Wòse nye ne tse, atse, ne va eme le Yoruba ne wobiɔ kɔ agblɔe. Vɔ ne ma ko yɔna Mawua le wo gbɔ. Shanti wobe nyami, ɔɖɔ ma ŋku ma nyami. Nana nya kumpɔ. Ŋkɔ wònye ne wotsɔ ƒona mlana Mawu hafi Mawu va, hafi Kristo me nyenye Mawu va. Vɔ ne ma ko woyɔ mee ma. Ta ne va ge ɖe eʋe mea, ɛhɛn, mi megawɔ dzre fũ o. Mi nyi ba ne tsitsiawo kple ŋgɔdolawo be me nefa míali tata ŋu aɖe enu nyuiwo doe. Yi ke eyi menyoa, mía katã míawɔ ƒu aɖe ɖe ame yi ne nyoa, míalé ɖe du ne míawɔ Mawu dɔa wòaɖe vi na mí. Mi da akpe ne míaƒe professeur eye meka ɖe edzi be mía nɔvi yi wɔ biabia ya kple ame yi gbogbo ɖewo yiwo Mawu be ŋkɔ Esegbolisa kple nɔviawo Mawu sodza, Mawu sogbla kple kpɔtɔewo le fu ɖem na míawo hã míse nane gɔme kloe. Meya gbe me to egbe ema ya nye kpɔkplɔ yi ɖe me ko. Matrɔ va egbe be tanya ŋutɔ gbɔ ne míabia míabe Professeur Brutɔ bena ɖe eviɖeto ɖe nuka ye wònyo? Wobe ɖevito. Nukae nye viɖeto? Evi gbã, evi nye enu gã le xexea katã me gɔmese nu ye le Afrika koŋ kɔa evi nye nu gã. Ena elododo sugbɔ nɔ vi ŋuti. Ye wɔe vɔ viwo ŋutɔ ne gadzia, eganyena nu gã ne eʋe, aŋlɔ, efɔ̃, Yoruba, dzɔdzɔme katã ko le Afrika wu. Le kpɔɖeŋu gblɔna be ekplu gã menye vi gã o. Eye be vi na adoptea be sɔ kple yi le dzi godo o. Eye evi nye nu gã avɔ ka sese kpa vi enɔa ɖe dzi ɖi. Ewɔe be ne evi nye nu gã ta enɔ la kple tɔ alé be ne vi no azu nu. Esia wɔe be ne wodzi via kafla woma agblẽ ɖi ko abe elãwo yi ke Mawu ŋutɔ kpɔnɔ ta ƒe vidzidzɔ ale be Mawu na mí dzɔdzɔmenunya. Ta mía tɔgbuiwo ɖoɖowo sugbɔ le. Vidzidzi akpa ɖeka ko viɖetoe akpa ɖeka ko nye le wo me. Tso srɔ̃ɖeɖe, kafla efudodo, evidzidzi, amlimakɔnu kplɔ ɖe wo ɖo tsã kakakaka le tsã me ye ame ɖewo gale wɔm fia. Hafi viɖetoea míatsɔe ko be apotheose ye va nye nu yi ŋutɔ va ɖenɛ fiana. Ta viɖetoe míaɖe gɔme do ŋgɔ hafi ava yi nuɖoɖo kpɔtɔewo ŋutia nye be ne wodzi ame le eʋekɔnu alo Afrika kɔnu me gɔmesese nua, ne wodzi amea, womekpɔ dzi o. Elabe dzidziwo suna gbɔ. Le Afrika kɔnu mea, fudodo hã dzidzi wonye. Ne wodo fua, efia be wotsɔ amea ɖe akpa kemɛ, etsieƒe alo xexe makpɔmakpɔ me va dzi ɖe enɔa me ƒodome. Naissance hã nye be mekpɔ dzɔ ɖe gogbe o. Fifia ne nɔ prenatalitea me, ne nɔ ƒodoa me ʋuu kakakakaka ye wòtrɔ foetus, embryon keke va zu evi koa, ele be woatrɔ dzi ɖe kodzogbe le fii. Vɔ ne wodzi ɖe kodzogbea, womekpɔ dzi ɖe xexea me o alo cosmosa me o. Ta edukɔwo bu tame tso nu. Ame ɖewo wonye ŋkeke atɔ̃ vi, ame ɖewo nye ŋkeke ade, ŋkeke adre, amewo nye ŋkeke enyi, amewo nye ŋkeke wuiade. Ŋkeke mɔ mea, amea gatrɔ nɔna dzɔdzɔmea me xome. Wodzi vɔ la trɔ nɔ dzɔdzɔmea me xome. Yevuwo yɔ be reclusion. Hafi woava dzi sɔŋ le ŋkeke enyia gbe loo alo ŋkeke wuiadea gbe ku ɖe kɔta yi wònyea ƒe ŋkeke dzi ye wogblɔna dzi ge le xexea me ye míeyɔna be intégration sociale. Woatrɔ adzi sɔŋ hafi wòazu dua tɔ. Ye na be gbe ma gbe wogblɔna nya gbe be ye wònɔ ƒodomea tɔ wònye be yewodzi gba la ezu xexea tɔ. Ta dzidzi ma ŋutɔa ye nye socialisation yi ke nye xexea me ŋusẽ vovovowo katã ne le etsi, eya, anyigba, edzo, kekeli, nuyiwo katakata ƒoƒu xexea mea, ne woaxɔ ɖevia be eva yewo gbɔ yewoalé be nɛa, ɖewo kɔnɛ evia kɔ fia wo hafi ye wonyana. Ta womadzi ame ko agblẽ ɖe xexea me yakatsyɔ. Ele be woaɖe nyenyema kɔ fia nye be fifi hafi wodzi ame ɖe xexea me wòtrɔ xɔna xexea ƒe ŋusẽ. Vɔ nu yiwo dzɔna le ŋkeke enyi ma me alo wuiadea mea, mi va biabia dzi kɔ míaɖe eme. Professeur míanɔ eme zi ɖeka abe ale mi ŋutɔ miegblɔe eye leke viɖe to be kɔnuwo woyina edzi ɖo ne miate ŋu gblɔe na mí viɖe klui ko. Le nyateƒetotoa mea, ŋkeke enyi, ade, wuiade mɔtsɔ yia, enue dzɔna hafi va ɖe ɖevia toe. Elabe amea ne va ele be woanya amea. Ta le tsã nua, nu ma wɔ abe ɣaɣlaƒe ene. Abe ale ko ne be yeado ʋua le ayi ɖe maki me va ɖe ʋua toe. Le ɣeyiɣi ma me wowɔna amlimakɔnu tsɔ dina ɖevia. Gbã ɖe, ɖeke wodzi ɖoa? Mɔƒome wodzi ɖoa? Ezu aliƒo alo aliƒosi. Etɔa do fua dzo ku hafi wodzia? Ezu aƒedo alo aƒedomesi. Wodzi kple ahɔ̃ enu vea, ke nu ya. Etsɔ afɔ vea, agɔ ye wònyea, agɔsa, agɔsu, agɔsia. Hum. Etrɔ mi to nuɖoɖa kple tɔwoa, kafla, exee wònyea. Yo ima me nɔa ɖe ɖa ɖe, awu falafala ga le ŋutia, awu sia. Yo dzi ɖe le kɔa dzi alo aƒeme, ne wokɔe ko trɔna ŋkume gatsɔna anyi kaba, lumɔ alo lumɔ sia. Wo numɔ katã wodi ge. Fi ma ye woade dzesi kɔnu yi woawɔ nɛ hafi aɖe ɖe go ne agbe wòadzi dɔ nɛ. Ye me ke wodzina dzɔtɔ le. Ame ka wònye va? Eva to mɔ dzi ame ka tɔgbi kae mama kae? Yaƒoƒoa koe dzɔea? Mawu ŋutɔ koe ɖo ɖa? Míagblɔe kpui ɖa le ʋe kɔnu ya nua, mía tɔgbuiwo tsɔe be dzɔdzɔmea me ŋusẽwo katãkatãkatã ƒo ƒu to ɣletivi ƒo ƒu ɖe si woyɔna be dza. Eye wogayɔna Franse be le Pléiade. Ta edza mae nɔna ɖevia ta kpɔ ɖe ŋkeke ma me elabe edza ye kpɔ ame nɔa ta. Kpɔ ye ma hɔn ka ta hafi wodzi ta. Wonɔa nya biamee edza econcentré alo ƒona ƒu ŋusẽ wuiade yi ke gba ye kafla bokɔwo va yɔyɔ be kpɔli du wuiadeawo. Vɔ nu nɔ ɖokui si wònye wole li kpɔm. Wodinɛ be ŋusẽ wuiade ma wo dometɔ ka dzi ɖevia dzɔ ɖo. Ame yiwo to efa kaka mɔnu alo nudzata mɔnua, wokana dzigbeƒã le ŋkeke ɣaɣlɛ ma me. Evia va anyigba dzi ɖe, vodi ka dzi wòzɔ va? Agbetsitsia? Lãmesẽ ɖagbea? O, nyradoea? Ekuea? Gbetsi ɖe kplɔe ɖoa? Wobiana numɔ katã. Ta ne míaƒo ƒui kpɔe ɖa, amee wònye va, nɔnɔme dzi wòzɔ ɖo abe ale meyɔe va yi ene, ɣletivi ne kplɔe vɛ. Azɔ ɖe kɔnyinyi kawoe gbɔna ŋuti nɔgbe le anyigba dzi fiya? Aɖu nane, maɖu nane oa? Ade nya made nya me oa? Yi me srɔ̃ɖeɖe ɖe ɖe ko wobuna numɔ katã nye eƒe agbegbalẽ. Nenemae le ŋkeke enyi, wuiade, wuia ku ɖe kɔta nua, nu mae tɔgbi wɔna tsã. Ko ɖevia nɔna gbesɔsɔ ye wonyana sɔ be azɔ ate do do go. Eye le ema me kea le kote profane gbe sia gbe me nuwɔna me yi ke menye amlima teƒe oa, ye wotsɔna alɔ vevietɔ ne nua, ne tsi lele ne ɖevia yi ke dzigbeɖi matsi ŋuti o. Eye amlimamli yiwo la ge ɖe tsia mea, woatsɔ nɔ tsia le nɛ. Eɖewo nyena e kɔke, egba kɔke nɔna va le wine me nu ƒona kple liègewo, ga ga sesẽwo. Wote kɔe dena tsia me yi ke kɔke ɖe ɖe fia be ɖevia la nɔ léger afla vɔa ga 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 gatsotsoe la be agaɖo ŋusẽ ale be le agbea mea ato enu katãwo me nuɖeke malɔe o. Wòatsi agbe to kɔke ŋusẽa me eye to ga ŋusẽ mea wòakpe nu dzi azu ɖokui. Amlimɔmɔ katã wonɔ awɔ ɖe exɔ exɔa me nɔna ŋusẽ vovovowo nɛ. Wo sugbɔ nu blibo wònye dzɔna kekeake hafi sɔ woava ɖe ɖe ego. Eɖeɖe ɖe goa agbea yeƒe kɔnu hã li. Eɖeɖe ɖe go gbesɔa kɔta ɖe sia ɖe ɖoe me nɔnɔme kɔnu voawo katã gɔme ɖo kpe ɖe ɖi wo nɔewo le eme godo. Eye koe nye be woahlẽ ɖevia kple enɔa. Ame ɖewo hlẽnɛ zi tɔ̃. Woayi xɔa me ado, ayi ado zi tɔ̃. Ame ɖewo wohlẽnɛ zi adre vɔ impair alo nuhehlẽ ati nu tsɔe yi ko nyena. Menye nuhehlẽ dze ego eve o. Manye pair o. Ta ne menye etɔ̃a, la nye adre. Eye zi geɖea tsã yi ke vɔvɔ̃ meli o, wote tsona ko ato nyateƒe ade dzesi nua, etɔ ta si yi ke dɔme kɔ na alo ame yi ke wodzi ɖe ɖevia ƒe ŋkeke zã dzi do ŋgɔ vɔ dɔme kɔ nɛ ya wonɔna franc. Wometsɔna dɔmevɔtɔ o. Eye le alɔ lé ge ne nyɔnua ahlẽ. Eye ne edukɔ aɖewoa, wodena etsi dana ɖi ezã me nu kena ɖe edzi. Woade afla etovi kple aka eme. Abe nu enu veawoe lé dzɔdzɔmeŋusẽ Mawu wɔna dɔ tsona. Dzɔdzɔmeŋusẽ gbãtɔe nye dzoxɔxɔ, la chaleur. Eye tona eɣe me vana ne mí. Alo tona enyagbe lisa me vana ne mí. Eye evegɔe nyi fraîcheur. Eye tona ɣleti lune me vana ne mí alo ŋusẽ Mawu me vana ne mí. Ta aflatoviawo kɔ léna fafa ŋusẽa eye aka wokɔ léna dzodzo ŋusẽa ye amewo kɔ dukɔ ɖewo kɔ dena etsi me. Etsi ma wode dɛ ɖe ahugbe enu kena kple su be le ŋgɔmesea me ahua tɔgbuiwo ƒe dzɔdzɔmewu wonye, ameyinugbe ƒe dzɔdzɔmewu nye. Ko ne ahu ƒoea, ancestralité alo aƒedo alo dzɔdzɔmea katã va yra etsi ma ye ame ɖewo tsɔ wɔna ekɔnua ye wokɔ ge ɖe exɔta ada via ɖe anyigba wòakɔ ɖe edzi zi ɖeka ɖo alo zi tɔ alo zi adre le kɔta ɖewo tɔ nue ma. Kɔta ɖewo nua womatsɔ akakunu ade tsia woazã tsi gbɔloa akɔ wɔe. Hafi ame ɖewoa woamazã tsia krɔ o. Wozãna aha yi ke me nefa kple yi ke me nexɔ dzo. Woate kɔ schnapps kple aha vivi, limonade alo lion killer woade asi me atɔ aɖe dzi nɛ ye hã wonɛ dzodzo kple fafa elabe xexea me wòva eva dzodzo kple fafa me. Eɖo adzi eɖokui to edzo kple etsi me hafi akpa gbea dzi. Ta ne wo charger ma, wode wonɛ charge mɔ vɔa hafi woyi ge ava kla tɔgbuiawo. Ta woɖo atsɔ nu yi ke dza, dza ma alo pléiade alo ɣletivi ƒoƒu ma gblẽ ɖi ne mía ye nyena farine ɖe. Ne wotsɔ eblia, mete na dza ŋutɔ lé ge abe ɣletivia le dziƒo ta. Yezu be wowɔ dɔ ɖe enu dzi kaka enuwo mie ta mía tɔgbuiwo tsɔe be ele. Ne wotu ewɔ kɔa ele eme, ne wogli edza, wogli blia kɔa ime ŋusẽ le eme. Ye wokɔna ɖe tsia me atsɔ do dzatsi hafi wòge ɖe aƒedoa gbɔ le agbomɔnu alo exɔmɔnu fi yi ke wogbe yi kɔa ye wole wo yɔ ge sɔŋ aklã wo be Mawu kple tɔgbuiwo ɖevi yawo miɖo ɖa, miɖo ɖa, ɖevia miɖo ava ɖo. Efua eɖiɖi bɔbɔe ɖe, afi hã mese le be me o. Azɔ gba yi wole kɔ gatia mi aɖe toe, eku makpɔe o, edɔ makpɔe o, enya makpɔe o, ahe makpɔe o. Eye wòatsi agbe elabe womenɔna anyi yome, enyi ka ɖena ame o ye womeɖɔ ɖɔna kuku zɔzɔ ku hã gena ɖe ame tɔ. Ne ŋku vɔ̃ aɖe kpɔea, eka amea ŋutɔ. Mitso ɖe eŋuti miavia va. Wowɔna kpedada ma. Vɔ wo tɔgbui katakatakata yɔ ge abe litani ene alo li li míayi be libation vɔa woanɔ ŋkɔ ƒo na wo tɔ godzi, enɔ godzi, tɔgbuiwo, mamawo eyiwo nɔna ŋgɔ na nu nyona. Eye ame yiwo menɔna ame dome o ya ɖeko nana wo ɖe akpa ya ɖeke elabe wo ya womekpɔ mɔ va de alɔ fi o. Ye ŋutifafa ma ye woxɔ ga gbɔe. Ne wova ɖo fi ɖevia kple nɔa nɔe ɖe azikpuivia dzi le ƒuƒoƒoa lea, ye wole wo zɔ do go na wo be miawoe zɔ loo abe yoo ye wole ɖevia xɔ ge. Ta sia la xɔe sɔŋ ye wòaƒo ŋƒo nɛ. Ne mɔ li ma, eva agbea mea, netsi agbe, etɔ netsi agbe, enɔ netsi agbe. Ye woyrana ɖevia, nu yi wɔƒe wòva wòawɔe. Megavɔ̃ ne bu ame vɔa, megavɔ̃ ame o. Enya dzɔatsu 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 ye wokɔ yrana ɖevia. Eyome sɔa, aha yiwo ne kpla aha ma ɖoa, ame sia ame va dena nu me. Hafi sɔŋ dzidzɔkpɔhawo va ʋuna wo kple nuɖaɖawo sɔŋ ye nyi dzidzɔdoname ƒe nuɖuɖuwo. Vɔ ema katã míele gblɔm ma, eka ɖe kɔta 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 ʋuƒo. Bubutoto vi ɖe ate age ɖe eme age ɖe eme vɔa, enya dzɔatsu alo tometi wo nele emea, edzi ma míyi. E, migblɔe be eyawo katã nye le yi woɖena vi to tsã le mía tɔgbuiwo be kɔnu nu alo le dekɔnua nu. Eke egbea ɖevi yiwo woɖe ŋu to wo megava le le kɔnu mawo nu o ɖe, e professeur, etsɔme kae le leke be ɖeviawo si o? E, ɖoa migblɔ be woɖo la ɖe ɖevia to atsɔ fia tɔgbuiwo woagblɔ nya ɖe woa ŋuti. Me yiwo mele kɔnu yawo wɔm na woa ɖe, etsɔme kae le nenem be ɖeviawo si o? Enua ɖee wòɖe fu Vɔa ganye gɔmesese ɖe ne dukɔ. Egɔme koe nye be mí mele dekɔnu gɔme sem o. Ye mí mele vovototo de dekɔnu kple vodu me o. Mi me, mi metsi tre ɖe vodu ŋuti o. Enu fiame mi le. Dekɔnua, enu nɔ ɖokui si kɔkɔe ko wònye. Eye amewo hã ne nu gbe ɖe numɔwo gbɔa, womele vovototo de eme o. Eye ame yiwo hã gale wɔ hã wohã womele vovototo de eme o. Amewo ɖewo tsɔ ehunuwɔwɔ, vodunuwɔwɔ tsaka dekɔnu. Eye ame ɖewo ya womele gɔmese kura ta womexɔ se gbe na wo. Be ne míaɖe eme koe nye be viɖe toea, menye vodukɔnue o, ke dzɔdzɔmenu wònye. Mi ma zi ame ɖe dzi o gake ne le yi ɖe Biblia yi ke ƒo ta ne nusɔsrɔ̃ ƒe agbalẽwo le xexea me mea, ame yi dzi manɔ ɖe míaƒe Yesu Kristoa, dekɔnu ma ɖewo wɔe ne blibo. Ame sia ame ate ava yi xlẽ menye nu ɣaɣla o, eyi ɖe prêtre, grand prêtre Simeon gbɔ. Ye wotsɔ woawo tɔ hã ɖo sesẽ kple susu be ame yiwo si ga lea alo akɔe le woɖo atsɔ gbɔ̃ ɖeka ahɔnɛ ame eve. Ye ame yiwo si ega mele wozãna ahɔnɛ ame eve. Míanɔ Maria ame dahe wònye le ŋutilã vɔ nye kesinɔtɔ le gbɔgbɔ mea, ahɔnɛ eve wotsɔ deux colombes ye wokplɔ ɖevia yi ɖe ŋkeke enyiviwo nye. Huitième jour wonɛ ame sia ame wòayi xlẽ. Ye wokplɔ míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristoa kɔ yi ne prêtre Simeon. Ye wowɔ cérémonie de sortie de l'enfant, woɖe toe. Ye gbe ma gbea, kɔnu katã megblɔ va yi wowɔe nɛ zi ɖeka wokpɔ eƒe agbegbalẽa me. Woʋui me agbalẽa ye wokpɔ dɔ yi wɔ ge wòle. Fi ma ye grand prêtre ɖo ŋu be azɔ ye hã yekpɔ eƒe dziƒe eye yeasɔ yeate ayi ɖi ɖe eme yeate trɔ dzo yi tɔgbuiawo gbɔ. Eye wodɔ míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo la Mawu ɖe fia xoxo be yie bo ne dzi. Ne ɖe womenya do ŋgɔ be Mawue dɔe ɖe hafi wɔ kɔnua míabe wɔ nu gbegblẽ. Wonya nyuie ɖe be Mawue dɔe be woadzi Ezekiel, Ezayi woɖe eƒe gbeƒã wo gake wowɔ dzɔdzɔme kɔnua nɛ tsɔ yi dzi. Yi ŋutɔ hã wògava wɔe do ŋgɔ esrɔ̃ ɖena hafi dzina via. Yiƒe kɔnu gbãtɔa mariage païen ye me wòyi ye wòtrɔ tsi wòzu wine. Nu ka na meƒo nu ƒo ya sugbɔ ne matsɔ ɖe gɔme be edekɔnua enu bu wònye Israel ɖo eƒe dekɔnu ɖo eme subɔsubɔ. Europa ɖo eƒe dekɔnu ɖo eme subɔsubɔ. Afrika ɖo dekɔnu ye wòɖo subɔsubɔ. Vodua nye subɔsubɔ le Afrika ye dekɔnu nye srɔ̃ɖeɖe, evi ɖetoe, etsɔwɔwɔ, numɔ. Ta egbea abe ale yi ke tradition juive, religion juive le eye le catholique me mi ɖo tradition chrétienne ye mi gaɖo religion catholique la tradition chrétienne mi va tsakatsaka mi meganya be dekɔnu le vo ne subɔsubɔ. Eva wɔe be ɖeke ke wole kɔnua wɔm hã mededem o alo ame ɖewo mele wɔ kura o eye ame ɖewo profane wodzo gblẽ kura. Ne womewɔe kura edzo nyo wu be woagblẽ. Ɖeviwo metsɔ me. Mi magagblẽ fũ o. Mi le kpɔm xo. Mi le ɖeviwo metsɔ me kpɔm xo. Ɖewo dzina vi ɖe aƒe eye ɖevia wɔna amenu. Míwo katã dzɔ gbaa. Mi magate agblẽ be ɖeviwo metsɔ me ya menyo o. Ame ɖewo tɔ ate anyo. Vɔ gbogbo ya kɔ mía katã mínya be enu gbɔgbɔ katã dzaglã ɖeviwo me le abe womelé wo bateau alo tɔdziʋua ɖewo ancré ne ancrage ye ma le míaƒe port me dzesi me ancre. Nu sia nu yi ke la nɔ te kɔa ɖewo li ne ke eye zui ne glã te na nɔvia zu ɖe to ne ke lili mele oa mate aɖu dzi ɖe agbea me o. Vɔ mi ma tsitre amewo hã ŋuti fũ o elabe dekɔnua gbogbotɔ adzo gblẽ. Ye xa nubu kura anyo ava ge ɖe eme. Ye wògblẽ ta wò hã melɔ̃ ge be yeakɔ viwò awɔ nugbegblẽ nɛ o. Ta míagblɔ be ame yiwo le ignorant womede dzesi o ye ta womele wɔ ɖo oa ke wotɔe míagblɔ be ame yiwo kpɔ be ɖe wògblẽ ye xɔnametɔ meli womele wɔm oa ɖeko míawɔ susu be míaɖɔe ɖo. Vɔa ne míagblɔe abe synthèse menye ne nya be ne nye ne biabia koa ɖeviwo metsɔ ŋu menyonyo me o. Elabe ne nye aliƒo ye womewɔ kɔm nɔ kaka ɖe wòtoe oa enuwo katã nɔ mɔ me tsi le agbea me. Ne enye lumɔ ye womewɔ kɔm nɔ kaka ɖe wòtoe oa. Enua anɔ trogbo atrɔ gbɔ atsɔ mo anɔ tsɔ anyi. Ne le nye awu si, womɔ kɔm nɔ keke ɖe wote oa, enuwo katã awu kɔ nɔ dodom. Woma woma do ɖe avua me adze ɖe xexe ya me o. Ye ne nye agɔ alo agɔ agɔsu agɔsa agɔsi, womɔ kɔ nɔ keke ɖe wote oa, enu katã woanɔ ta trɔ ɖe to le abe afɔe ɖe kɔ doe vɔ ta me kɔ do nɛ. Ta evi ɖe toe zu nyagbe. Vɔa nye force alo principe yi ke ne womewɔe woa se wome programme amea. Ele abe nyi kɔmpita alo aɖaŋumɔ yi ke programme ɖeke mele eme o, nyenye ɖeke mele eme o, mate aɖe nu ɖeke toe o. Mais la nature aurait du vide. Dzɔdzɔmea medina nu gbɔlo me ŋusẽ o ta ye ŋutɔ va yi dina enu yi ke menyo akɔ de ɖevia me. Devil finds a work for an idle hand. Vɔ̃ɖitɔa dina dɔ ne fi yi ke nu ɖeke wɔwɔ mele o. Ye va nyena aglãdzedzewo katã le xexea me. Míekpɔnɛ do dzesi be le viɖetowo be yiyiwo mea, ŋkɔ nana vi yi hã va ɖo na eme kɔa, mímate ƒo ƒu ku ɖe viɖeto ŋuti yi ye mímagblɔ ŋkɔ nana vi be nya o. Professeur, le viɖetowo be yiyiwo me ɖe, gaka me ye ŋkɔ nana via va ɖo na eme o? Ɣekaɣie wonana ŋkɔ ɖevia o? Woɖenɛ to vɔ hafi va nanɛ ŋkɔ loo alo wonana ŋkɔ ɖevia vɔ hafi viɖeto be kɔnuwo va yina edzi? Enu vee le ŋkɔtsɔtsɔ na vi me. Ŋkɔ didi da ɖi. Woate adi ŋkɔ da ɖi hafi ado fu faa. Ne va nye ŋutsua ke dzedzi ne me ŋutsua miatrɔe. Ya ŋkɔ di da ɖi ye. Ye ne wodzi ɖevia hã gate di ŋkɔa da ɖi vɔ womakpɔe nɛ ŋkɔ gbeɖe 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 ne gbegbe mekpɔ ɖe to. Dation de nom. Ŋkɔ nana evia eya gbegbo ɖe ɖevia toea gbe ma gbee. Ɖee mi meɖe fia do ŋgɔ le nyagbɔgblɔ me o. Ne wo ƒo tsia ɖi kɔa, ame ɖewo ne ƒo tsia ɖi trɔ gbɔ va va nana ŋkɔa. Ame ɖewo ne woɖe toeɔ nana ŋkɔa hafi akɔ yi fia tɔgbuiɔ be ɖevia neva ye me ŋkɔe nye yi. Elabena ŋkɔ dzɔdzɔme vovo mi nye. Le ʋe kɔnu nu fia mi kple Ashantiwoa, zi geɖea ne mi miazã eɣe ƒe kalẽnda mi tɔna kɔdzo, kɔku, kuadio, kueku alo kaku kaka tsɔ yi. Ame ɖewo fia le anexɔ alo gli dzia, kɔtae, adzete, adze, late, tevi. Ta wodina ŋkɔ katã dana ɖi. Hafi ne miatsɔ yevu ŋkɔ kpe tsã kpe tsã wodinɛ dana ɖie. Vɔ míagblɔe kpoe ɖea, gbegbo ɖe ɖevi toea, gbe ma gbe ŋkɔ ya wodi da ɖia, ye wotsɔnɛ ne evia. Elabe ŋkɔtsɔtsɔ ne via eye nene wòtɔna. Ta ye womekpɔ ɖe toa, ele état de neutralité. Mekpɔ le polarisé o, mekpɔ ne plus kple moins o. Ta womakpɔ anɛ ŋkɔ vidzẽ ye míate ŋu yɔnɛ, enye vidzẽ. Le le yibɔ, le le dzẽ o. Vidzẽ ye ke woyɔna ɖevia. Yevu be bébé, vidzẽ. Ne doa, ye wòxɔna ŋkɔ. Nenema ke kaƒla le akpɔ na amea va ku tsi keke ku kɔa, ŋkɔa gabuna enumake ma ame gblɔ nɛ o. Womegblɔna be mitsɔ kɔdzo yi do hã o. Wotsɔ amea yi ɖe edo agazuna neutre. Ta ne awɔe ɖe setia nu kɔa, ame ɖe metsɔna ŋkɔ ne edzi hafi ɖenɛ toe o. Ɖewo dina ŋkɔa dana ɖi eye gbegbe woɖe toea, wotsɔna ŋkɔa ne woyɔnɛ nɛ ye woatsɔ ŋkɔ ma fia edukɔa be tso gbedzia ɖeke woayɔ nu ya lo. Matsɔ nya vi ɖe kpe le xɔtutu me. Ne míkpɔ xɔtumea, yevuwo ɖe mewɔnɛ ma. Wote ɖo ŋkɔ ne wole xɔtu fia alo be woatsɔ nu atsɔ ŋkume ne ŋkɔa le panoa dzi. Ne gbegbe wowɔ inauguration ye woflo nɛ. Inauguration ne xɔa enye xɔ tsa ƒe ɖoɖotoe hafi woɖona ŋkɔ ne teƒea kɔ fia na amewo. Ta míwɔ nu ɖe esea nu. Míadi ŋkɔa da ɖi vɔ gbegbɔa ɖe ɖevi toea ye woyɔna ŋkɔ nɛ ye wòtɔna o. Nenye be ame sia ame le be viɖe ŋutɔ le dzixɔse yi le esi nua ɖe, professeur, ɖe wòle be woayɔ bokɔnɔwo be woava wɔ viɖe to kɔnuawoa? Bokɔnɔwo alo hunɔwoe wɔna viɖe to be kɔnua? Ao, tsakatsakae. Bokɔe me dɔwɔƒea ye le ga yi me wozã oracle tsɔ di ame ɖevia nye va. Hunɔa, nenye be ne wò rakla ɖee fia be hum dzɔdzɔme fukpekpe ɖe kplɔ ɖevi ya ɖo, nye me nye nu vɔ̃ hum ça par d'hésitance kplɔe ɖoa ye ehua menɔ hã wɔna etɔ ya enu nɔ wo ɖokui sie. Agbedzikpɔlawoe nye mekpɔ le tsɔ ɖe vɔ̃m o le nyui mea agbedzikpɔlawo nyo hafi ame ɖe ŋutɔ anɔ gbegblẽ wɔe ye ŋutɔ ƒe nya wònye. Ta amewoe ƒomemegã le kɔta ɖo ame tsitsi etafuna ɖa etiti me tsitsi ayi gbologbologbolo ada ame gadza nyagadza ye ame ma mega enyi no nka enotsi enotsi megale aɖe dzi nɛ o. Xexea me vivisese ɖeke megale eme o ye wɔnɛ patriarche. Ne nye mekpɔ ɖe tɔƒe miakpɔ ɖe nɔƒe me wòanye gbɔgblɔ vɔ zi geɖe atɔƒe me abe patrilinéaire míawo mi nye. Amewo nye matrilinéaire woe. Ema ma nɔ me kɔa etɔ tasi yi ke dɔme kɔ na yi ke wɔnɛ. Ta ya ƒome nue evi ɖetoea ƒome nue wònye ƒome nyae. Mekpɔ nye subɔsubɔ ɖe me nya o. Vɔ ne mi va yi tsɔ aƒe yi me ke miganye subɔsubɔ me tɔa ke to vo. Vɔ ƒome nya wònye. Woate ayɔ subɔsubɔ ŋgɔnɔlawo ava kpɔ teƒe. Woate do subɔsubɔ gbe ɖa. Vɔ ƒome gbedodoɖa ya ame yi ke la ƒomla somlatɔe ye mlana so. Ye so wɔna dɔ. Ƒome me ye yɔna ƒome tɔgbi. Agbobu menɔna agbobu nu o. Ta subɔsubɔ ŋgɔnɔla ate ava kpe ɖe amewo ŋuti woawɔ dɔ. Vɔ manɔ ƒomea teƒea ɖe vite o. Ke ne ame vɔe nye ma, ne ame vɔ ɖe ƒomea sia kee nye ma. Vɔ ne ame mevɔ o koa, ƒomea nenɔ te awɔ eme ŋkɔ nu. Subɔsubɔ woabɔ abɔ ɖe ƒomea ŋuti nenema ne wòade fe. Professeur mi gblɔ be eviɖetowo kuna ɖe ŋkekewo ŋuti le dekɔnuwo nu alo le kɔtawo nu. Ame ɖewo ŋkeke nyi, ame ɖewo ŋkeke adre, ame ɖewo ŋkeke etɔ̃. Nu ka ŋuti ŋkeke xexlẽ yawo kuna ɖo? Nu ka ta ɖomahi womadzi vi gbea kɔa aɖe to tsɔ o? Nu ka dzi wonɔ te ɖo na ŋkeke xexlẽ yawo? Ŋkeke xexlẽ vovovoa, dzɔdzɔme nue wònye na. Dzɔdzɔme nue ne be afɔ yi dzi kɔta dzɔ ɖe hafi dzɔ. Kɔta zɔ ɖo hafi dzɔ. Ame ɖewo dzɔ ɖe ŋkeke atɔ̃ dzia énergie ye énergie wònye. Wokpɔna tso kaka dzɔdzɔme abe ne wɔm ɖe xexlẽme atɔ̃ atɔ̃ dzia ye ma ɖena vi ne yewo. Ame ɖewo ne wɔm ɖe xexlẽme tɔ̃ etɔ̃ dzia ye woɖena vi na wo. Ame ɖewo zãnɛ ɖe ɖe yi tɔgbuiwo va va tso royaume ɖo. Le kpɔɖeŋu me ne mítsɔ ebe alo mítsɔ dukɔ ɖe fifia, kɔta yi va gbã, wotso quartier alo kɔ yi eyi va wonɔ ahlẽ kaka ne nye kɔ ame adre o, enya wɔ gblẽ se kɔ blave o, míate tsɔ du ɖe kpekpe, míate tsɔ kpali ma atsɔ atsɔ wɔe. Ta ne mi nye ekɔ tɔ̃ ye miate gblɔ yewo nye ŋkeke tɔ̃ vi, yewo nye ekɔ atɔ̃ miate ŋkeke atɔ̃ vi, wote hlẽnɛ ɖe ekɔ nu. O, wote hlẽnɛ ɖe enuwɔkpɔta na me dzesi nu, chiffre yi ke zɔna kple mi. Chiffre ya kɔa atso kɔta, ato atso vava ƒe ŋusẽ me le anyigba ma dzi, atso nuwɔkpɔta na ƒe ŋusẽ me hafi wuiade ɖewo tsɔ yi bliboa wozɔ ɖe fa dzraku masi ɖe le ƒomea me. Vɔ le akpɔ le ƒome mɔ mea ɖe mi mege ɖe eme fũ o. Ne nye wuiade ne ŋutsuviwoa, wuiene wònyena ne nyɔnuviwo. Ne nye asieke ne ŋutsuviwoa, adre wònyena ne nyɔnuviwo le ƒome mɔ me kple susu be woawo gblɔna be nyɔnu ɖo ɖa do ŋgɔ afɔ aku tsi awɔ dɔ ɖe aƒeme ta wo wo créena symbolisme wotsɔna dzesi ma hã dena eme. Enu blibo wònyena nyena nu lé ƒoƒu eye ame ɖewoa ne wodzi via ɖe ɣleti keklẽ me le gota ɣleti keklẽ mea, woanɔe kakakaka ɣletia ɖo agatrɔa adze ɖebu hafi woadzi woaɖe ɖevia toe. Ɖe mi mege ɖo katã me o vɔa enu lé ƒoƒu blibo ye wònye. Vɔ kpɔe ɖe koa míeyɔnɛ be dimension expérientielle. Edzɔdzɔmea le eƒe azɔliwo zɔ tso hogbe kekekeke va yia nu yiwo katakata ɖe fia woa ye me zikpui dzi nɔna ye zikpui ma nyena ŋkeke xexlẽme ƒe. Energie alo eƒe sesẽ yi ke lé ƒomea ɖe te. Professeur mi da akpe nɔ ɖe numeɖeɖewo katã ta alo ɖe nufiafiawo ta. Nu yi megadzi mabia nye be, nya kae la nɔ mia si na kafla mía ame yiwo mitsaka subɔsubɔ kple dekɔnuwo eye vevitɔ na mía ame yiwo mitsɔ Israel be kɔnu, viɖeto kɔnuwo le mía viwo ɖem to le dzixɔse eƒe nyawo me? Enya sugbɔ nye be le nya ɖeka me koe nye be nu vɔ̃e alo nu nyui, panari, mewɔna amewo tsona alɔvia ɖa o. Ɖewo kpɔna gbɔ be abia neku. Enu wònye wɔ mí le Afrika ho. Ta ɖeke ke míaƒe xɔsewo le hã, gbegbe míase dekɔnu gɔmea, míawɔe wòazu nu kɔkɔe yi ke matsi tre míaƒe xɔsewo ŋuti o. Ale be míanya be eviwo dzi gbaa. Xɔse ɖeke mekpɔ le esi o. Yeƒe xɔse ye nye Mawu me xɔse, yɔna be dekɔnu, la tradition. Le nye Israeltɔ, le nye Afrikatɔ, le nye Asiatɔ, tradition hafi ɖevia va ge ɖe etɔ ƒome alo nɔ ƒome ƒe xɔse me loo alo ne ŋutɔ va tsia gava tia eƒe xɔse. Ta nu gbãtɔ yi ke wowɔna na ame ye wowɔ ne profeto keke le anyigba dzi koa, woƒe tradition me wowɔ ne gbã hafi ye woƒe xɔse va kpe. Ta míalé ŋku ɖe dekɔnu ŋuti, agbugbɔ asrɔ̃ nu, ale nɔvi sia aɖe ʋiʋli ɖa. Ale be ne míɖe ʋiʋli ɖa, ɖeke ke míaƒe xɔse to vo hã, míatrɔ dzi dekɔnua wòanɔ eƒe kɔkɔenyenye me kpoo hafi na ame sia ame ŋutɔ be yeaʋli ɖe eƒe xɔse mea, wòaʋli ɖe eƒe xɔse me. Nɔ aƒe aƒe nenyo, ye lé na xɔse ɖe asi.